giyé goi, no jubba yó nai, fori yó nai. Onorár bout dóñr kolobot guzoror dháñttu eéne lage. Ó bái, ustad zendilla, cágird ó héndilla. Ze ze ustadottún fonná foijjé, fua íba e ustador sola solibó. Ustade zeén gorí soillé, cágird ó eén gorí solibó. Añár foóila bosóror Buhári Córifor doros taalim, Aroccáwarar muháddes sáb zibá asé íbattún. Abar dusára bosór doura córif teyar goijjí goi de Mongnamar muháddes sáb zibá asé íbattún. Étolla añár ustad bini wazin Buhárir ustad asé, zetará añár matár mazé dostar baní diyé, ítara zibonor mazé jubba addo fori bainné de no dekí hísabe añáttu ikká amol no zadde zuwa. Hotá buzí faijjó né zela? Zeén ustador, héen cágird, zeén beçar, héen beçi hoó de zuwa. Hotá no buzón né ki de? Beça zodi suraiya óile, beçiyó suroni boni zagói. Kiyá surol mal hefazot goillé, beçiyó suroni no né de? Ustad zodi jubba gaat dile, cágird ó jubba gaat de, ustade fori bainné, cágird ó bane. Allah kiyamotor moidanor mazé zettót mazé Allah nuror mimborot boibó, Buhári Córifor ahéri bab, ونضع الموازين بالقسط ليوم القيامة. Allah bóle mizane adol zettót mazé kaim goríbo, ettót mazé manúic ókkolor bóle namai amol ókkol mafibó de thaimot, manúic ókkolor bóle amolor mazé boroibó de, dilor bóle etekador zoriya, eklasor zoriya, tokuwar zoriya. Ére honó en hoiyé né? Jubba addo fori edda gottur fallar mazé tuli dibo. En honó hoiyé né de? No kiyá mató zonra? Edda gottur suwab tuli dibo, guná tuli dibo. Ar edda gottur jubba addo fori dibo, en honó hoiyé né de? No buzón né ki de? Jubba ibá Islami lebas no, ibá Arobi lebas. Hotá kiyal gora foribó diya. Ek ek zonor ek ek dizain. Arobi ola Mokkar kuffar ó musolman ó beggúne jubba gaat de. Óine ze? Indiyar mazé alem ókkole kurta gaat de, ín ek ek zonor ekkán ekkán dizain, lebas. Añárar Rohingya lebas leké de ére kitabot Tarike Arkanot, añárar bóle 90 lebas, Islami hókumot Arkanor mazé 500 bosór soillíl de, 500 bosór ze. Fattór killare rajdán banail, beci beci raza ókkol guzoijjé, ére añárar Arkannar lebas. Leké de longi de bóle ze bazu, maiyafuain de gaat de ze ziya, ín bóle ze añárar Arkanor morotfuainor de maiyafuaindor lebas. Añárar Daktor Yunus sáb, zibá añárar ehón duniyar mazé boro neta buli hoi mochúr, íba bóle Cék Mujibur Rahmanor górot giyé. Har górot ó bái? Oal diya foribó. Cék Mujibur Rahmanor górot. Górot zai baade íbare hoódde, one ekká more Bangladecor mazé están do, koumolla kessú ki gorim, ham gorim. Ettór mazé Cék Mujibur Rahman sábe foila cúruttu juab dedde, ó Daktor Yunus sáb, one koumolla fikir gorí aró ham gorí no faribá. Hotá buzó taim né ze? Íbaye bar bar eserar gorónor zoriya íbare, íbaye Bangladecor mazé ekkán íbare zaga diye aró koumolla fikir goríballa mouka diye. Mojlis furai baade Daktor Yunus sáb bóle, gottún ere tottor mazé Cék Mujibur Rahman sáb loi sira gorí dóri buzá lodde. Ó Cék sáb, one ekká more buzái do na. Mui koumolla fikir kiyólla gorí no farim de, mor bútore ki kutai asé de. Hén zettót mazé hoiyé, ó Daktor Yunus, tuáñrar zin Arkanna koum asé, Rohingya koum asé, híne dec bodoli mottor lebas ó bodoli dilo. No buzón né ki de? Dec bodolibar fúañti fúañti lebas ó bodolo. Saudi Arob gele jubba gaat do, Arobi ókkolor lebas. Bangladec aile mottor kurut do, cút fino, Bangalir lebas. Héçe gele mottor ki fino? No buzón né ki de hotá? Longi do, bazu gaat do, Pakistan aile mottor selwar kamis do, cút fino. Tuáñra dec bodolibar mottor, tuáñra lebas ó bodolo. Ze koume dec bodolibar fúañti fúañti lebas bodolibo, Allar zate pake koumor átor mazé koumor cánti no rakíbo. No buzón né ki de? Bangladecór mazé onora saiyó na zin Mog Borma entú giyé goi, iíne aijjó Arkanor lebas. Bozon zane de, añárar beçiyan zaile ki asé, lor hámis goza lagi. Onora hotá uán buzáito somodde mui. Iín lebas iín ek decór ek ek dilla lebas. Añárar Arkanor mazé kuruta aiccé hontú hoilé, añárar Arkanor mazé elóm ainné de beci icca, Mog namar muhaddes sáb, Dórahalir muhaddes sáb. Hítara Arkanottú aibáccár mazé moroin lebas ibá ainné, tamam worldor ek lombor zibá Toki Usmani sáb hoi asé, híbaye lebas finí diyó kuruta eggúa, bútore eggúa sut finí. Ei hísabe Arkanor mazé beci icca alem ókkole kuruta eggúa ki finí de ze, longi finí de. Iín hozur hotá monot rakíle faida óibo kiyá? Onora eén hoddúa banbóijja moloibba hontú aiccé, jubbaiyó nai, fooriyó nai. Allah kal kiyamotor maçor mazé jubba eddúa foorire faldat tuli no mafibo. Kolbor tokuware, at-taqwa hahuna salasa marrat. Rosule tokuwa hoçé buli hoiyé de? Kolbot. Ek lombor o manúic kamiyab óiye, ze maincé kolbore banaiye, Allar zate pake añára beggúnore kolb fit goríballa toufik dan gorouk. Faribó né bái? Tóile hotá muúmikká zaile aró buzí faijjum. Ó bái, boitónottú aró bóle biyazzon bála, gúm zonottú aró bóle gúm no zon bála, gaga ail fúnot di boitónottú aró bóle fuañijja loi boyan bála. Hotá hoán hoiyé ze, tinnán. Onoráttu hotá gujja monot raká foribó, añí hoiccé hoiccé zai fattá nái. Aijja aró Wasifarar matát ekkán fanor duan nái, uggúare górot dake. Fua uá ende halaccá nikká óile saiga surot bála. Tani kili diyé de gale bedire dak era giyé goi faní háile de gal furer. Óile barir mamala hoiccé hoiccé betalo. Tobe hotá hoán hoiyé de onoráre, tinnán. Hotá murot zaiyum buzíballa. Ottún sorosori no buzíyum, añára gorí hotá buzíyum, hotá buzóna táibo. Boitónottú aró bóle biyazzon bála. Ki bála? Biyar hoilé buzí faró de no nize. Gúm zonottú aró gúm no zon bála. Gaga tónottú aró sa dile bóle fúañti boyan nan bála. Hotá ela tiniyan buzí buzí aiyé. Ek bóle musáfer, musáfirottú aiyér. Añti añti Bangladecór sorhodot foóñsar tommáde foóñsai gai gaittar górot zai goillé goi, gaittar ailiya gudamola. No buzón né ki de? Gárottú lamai dibo hoi, sorottú lamai doinna. Addán fotót 500 tiya loibo hoi, 800 loinna. En hodún gaittar aile bokkor okkola. Asé no bái? Aró adár ekta mikká manúic ezzon óile baijjai sai saman agun hári lobi za. Bout dilla manúic asé, e besara Malaysiattú aiyé de. Hontú aiyé de bái? Malaysiattún añti añti gaittar górot dóille Bangladecór sorhodot. Bóli baade gaittai hoó de, "Ó bái, hoçiyar manúic, hoçé zaibálla aiccó de?" Hoó de, "Añí eggúa Arkainna manúic, Malaysiattún ó bái aiyí de 6 bosór hamai." Hoó de, "Añí ekká górot zaidde." "Ó bái, bout din duk gorí aila. Tiya foicá ki aníla?" Hoó de, "Ó bái, tiya foicá e zomanat maincór biccác nai, dile motto hábila. Maincór añtir mazé girá nai, uzu bóle goi, hári tam tiya zoma bóli hoi." Íte bóle besara tinnúa bóle cúnar dola ainné. Ówa, tinnúa. Ítare hoó de, "Ó bái, tui hoó de añí ó bái Bormar e kulor manúic, e kulor de aine bari e kul accíl, tui añáre hoi fariba?" En ten hoiyére. Íte hoó de, "Ó bái, tinnúa de cúnar dola ainnám." Íte hoó de, "Tuáñr hoó de tinnúa cúnar dola, añár hoó de tinnán hotá tuáñr bekimoti. Añár tinnán hotá tuáñr cúnar dola tuáñr kimoti." Íte hoó de, "Eno kimoti cúnar dola tuáñr kimoti hotá asé né ki?" Hoó de asé. Kuran hádisor hotá cúnar dola tuáñr kimoti no né ki de? Ói na bái, onora tuni kimoti no lar. Edún waz funilam, añárar muhaddes sáb moulovi sáb ailo, ikká tukka bambujja anilam, ek guna horma goddó, Nacaburor bazaror mazé bezi no failam, suwab loi aró, suwab bóli ói añáráre edún gumaiyére en dilam mazé nuaindó. Kuran hádisor hotá en híra johar motittú aró ki ó bái? Kimoti. Allah taala tuáñr mor hoóde tinnán ata beci kimoti. Ite hoóde more kiyá hoóde na, hoóde maana hoitám niki? E hotá iín cíkibálla attún bilding besibálla foijjé, tore maana keéngorí cíkaiyum? Hoóde hoóde na, cúnar dóla gua de na. Ite hoóde aiccá óile ók, cúnar dóla gua loi hotá ekkán hoó. Ite foila cúnar dóla loi aró foila lombor hotá hoóde óile, boóitonottu aró biyazzom bála. Boóitonottu aró biyazzom bála, hotá forot zai buzí faribá. Hoóde yián ki hoilí de ó bái, arekkán hoóde na. Hoóde gúm zonottú aró de gúm no zon bála. Gúm zonottú aró bóle, gúm bóle no zon, urgúma táa bála, eén uggúa hotá asé ni? Urgúma táile gaa gom táibo bóle de. Ite hoóde yián hoóde betolla mikká lager ekkán hoó sai. Hoóde areggúa asé, dibi no hoó, íba loi bála ekkán. Etún duk gorí ham einnám, hotá tor gún ekká cíki zom. Hoóde daga tonottú aró fuañijja tonna hoóde beci bála. Añí onoráre de Kuran hádis loi sobut gorí dim, forme hotá. Hotá uwán cíkké ite, tinnán ki diyé ó bái? Cúnar dóla tinnúa diyé aró. Onorá honó kessú dór na aré. No dór dór ni. Maana cíkai dito no cíker. Ekkán bóle hotá, honó alemor dorbarot zai ekkán mosola cíkke de óile, 1000 rokát nofol raite raitbór foijjé de toró suwab. Tóile ó bái, híra cuar mutik toré ki mutik nize ó bái? Ela ite hoóde tiya foicá zai tinta fura giyói. Nizor foicá indalla tudda dóri aró cúnar dóla du hamai lomi no tui mari dibi laiyós. Ite hoóde goros goros toré no zon bála bóli ói. Yián turu bóle siri zarge zatte mazé zehón mazé gari báraiyó nai. Háiballa zehón mazé tiya loi aró ótolottún hána háiballa tiyaiyó nai. Ebe sára bóle murar hánda bái zati zati hoddúr zaiba de. Rastar mazé bóle murar rastar mazé hossop uggúa boi roiyé. Ki boi roiyé de bái? Hossop. Ite hoóde cúnar dóla di aró de hotá cíkilum. E murar mazé ezi bezi zolot hári bare fuañijja. Ó soptar óile ekká fuañijja lom bóli ói. Sálak gua bóli bóle hossop fásut gori loiyé. Loi dati dati bóle ekkán gas tola de aró ocántir gúm aigiyói goi, tiya yó háraiyé, foicá yó háraiyé. Etodin baade duk gorí górot zatte mazé foicá gorí beggún zodi fúrai giyói de óile, tarfore ocántir duniyar mazé kiyé no táibo, táibo no de. Ek gas tola bóle de aró nette nette mazé bóle gúmot dóri giyói goi. Gúmot dóri de mazé cíkantún hossop sára ói giyói. Ite bóle zettót mazé gúmot dóijje, hossop sára eri bóle cíkantún boi roiyé. Ín Allah gorór dua kudurotir karhána. Hottún baade bóle gasór añáttun insán zodi kuwá góror bútore kella bóli hoó. Abu uggúa bóle lami aró kuitta maitta zettót mazé, sodor dóijje zettót mazé. Bái o muhtaram buzurg dustó, e hossop bóle dur óite bóle, itar bóle matá nerai hábor bóle holla dóri aró hábore mari félaiye. No buzó né ki hotá? Modot hone goijjé de Allah? Hossop bái o muhtaram buzurg dustó, Allar zate pake saile bare, hossop insánor modot gorí fare. Hotá hone, hotá ín hontú bar. قادر قدرت در عرش قاهر کنی، زنده را تو بے جا کنی، مرده را تو جان بخشی. Allah beci kader mutolok, beci kudurot wala. Allar zate pake aijja duniyar mazé tenge arar, arar neze. Kal kiyamotor moidanor mazé manúic ókkolor matá loi araibo. Ze Allaye tenge araibo, ze Allar zate pake matar uore arai no faitto, faribo né ze? Ze Allaye insánore Adomottún wujudor mazé ani faijje, Allar zate pake báiye nizor banda uggware basaibálla hábor mukabelar mazé hossop kiyá di no faitto. Onoráre hoilam no zani, Hozorot Hasan Bosori rahmatullah gótona ódin hoó giyé né ze? Hozorot Hasan Bosori uggwá beci boro buzurgo accíl, Erakor Bosorat zeçé ela lorai soler ziya, onora fúinno né? Ciya dó Sunni, e Erakor Bosorar mazé uggwá Hozorot Hasan Bosori accíl. Ekdin bóle Rabiya Bosoriya doriyar fanir uore mosolla bicái di nomaz foredde eçé, onoráre hoilam bála Hasan Bosori háwar uore bicái mosolla. Rabiya Bosoriya hoódde, Hasan Bosori, mui fanir mazé mosolla bicaiyóm, tui háwar uore bicaiyós, beci barik óiye bóli táijjós niki? Fanir mazé mas táa de, háwar uore fokkí táa de. Hozorot Hasan Bosori rahmatullah alaihi ekdin bóle doriyar hañsar mazé zikir gorí gorí zadde héçe, bodda uggwá bóle hossóp fanir mazé soli soli hañsat aiccé. Hálor hañsattú bóle bodda gera uggwá hossópor fiçót uiththé. Horótte dó bái, hossópor fiçót. Hozorot Hasan Bosori rahmatullah alaihi e kudurotir karkána sairiyé, aziya hossóp uggwá yá táim óiye de, feeling ozaran gorí aró ibár fiçór mazé gera uggwá uçí aró hoittá zar bóli ói, fanir mazé hañsor bóli ói, bismillah bóli théng di aró fanittú añçi zar goi. Hálla yían añçai fari. Hossóp zar goi, Hozorot Hasan Bosori rahmatullah tañí zar goi. Zate zate ó ekkán diyar mazé hossóp bóle óiye goi, gera bóle fiçóttu lami aró. E diyar mazé uggwá bóle sába ola gas asé. Gasór sábar tole bóle hombol zabai manúic uggwá deri roiyé. Ottú bóle háf uggwá sóbor dori roiyé. E gera bóle aste aste zai baade, háfor sóbor dori baade, háf duniyattú fura filaiyé. Hozorot Hasan Bosori rahmatullah alaihi Allar dorbaror mazé sual gorer, "Ó Robbul Alaminor zat, en ken kudrot ola zat tui Allah, aziya tui hossóp di fiçai gera aní baade, tor bonda ibáre tui kiyólla basaiyós de, more ekká hoó na?" Ettór mazé Allah hoódde, "Ó Hasan Bosori, mor bonda ibá beci nek amol gore, Allar rasta mazé sodka gore tolla. Mor bonda ibáre aziya mui hossópor fiçór mazé tuli aró gera aní, gera ota háfor sótor sai hoor mara bái aró mor bondare basaiyóm diya." Allah basai fare ki no fare de? Allah buzót aiccé né de? E hossóp ibá zai aró háfor holla dóri sibar mara tula dóra. Ekkuare ki gorí filaiyé de bái? Háfore mari filaiyé. Ite bóle gúmottú uçí aró saat dator mazé háf uggwá mora. Ó ma, ó Húda, tui en ken baros? Aziya more basaibálla hossóp ibáre more muhajja banai diyós. En hoi baade cúnar dara di aró hotá cikkón de yían ekká beci kimoti aiccé bóli hoi, Allar zate pakor dorbaror mazé bóle cúkuriya ada gora cúru óiye. Hotá cúno de. Ki di cikké de bái? Cúnar dara di aró ekká hotá cikké de. Gaga ton tor bóle muhajja ton nam bala. Yadullahi alal jamaat. Allar nobiye formadde, jomaator uore Allar bóle modot táke de, fira manúic zibá táke ibá bóle jomaator uore, ibár mazé bóle cóitan táke de. Aile goicce de zuwa. Gaga durottú cúra tanibálla boi roiyé de. Siyar loi boi roiyé de, tar uore bóle cóitan asé. Welcome to Shopee Mart. Jomaator bútore boicce Allar zate pake, tarar mazé bóle Allar modot asé. Asé ki nai bái? Allar modot har uore? Jomaator uore. Allar zate pake añára beggún endilla jomaator sáte boibálla toufik dan goró. Ela hotá yián buzót aiccé né de Allah? Ella zargói meraiya cúnar dara di hotá cíkoiya. Zati zati bóle dec ekkánot goillói, fara ekkán dóro na, mesalor toror uore. Hé farat giyé de bóle moirottór mazé dhul baijjé elan gorédde. E farar uggwá dhoóñr maincór zí asé, honíkka biya goillé baccár górot zai faribá. Ite hoódde e baijja manúic hénken bekuf, dhoóñr maincór zí bóli hoór, cúndor bóli hoór, kiyé biya nogorér, ite dai goillé maincé hoódde óde dama, 30 zon foijjonto háiye óiye beça. Hé, moto beçi ainnáre bakitta. Uggwá, duwá, sairgwá, fañsgwá, sógwá. Babu zon niki de? Ene to bakitta beçi ainnái. Duwá sairgwá beça boja buli nilla hari ya, fore de mosola boyan goijjum. Ela de beça to ela beça howa. Howa so bái. Duwá nai niki? Ene uggwá bidec uggwá. Ín fore zai mosola boyan goijjum, thík asé? Afra zagat rait de lamba asé. Aijja cít hom, óusa yó zuit óiye, boiçá zaga yó di zai, górot zaibar nái. Bari onna ar hána yó zuit óiye, aijja be doji zuillam. Ite zai aró dhul dhoijje, baccáre bóli loi. Goli baade maincé bout zone bout dhilla hoór, ite hoódde tuáñrare kiyé báiye zar morate moitte aiccé. Añár kualar mazé mora asé, etolla añí beçilla cídiri, no maitto tuáñra ekzon. Biya tiya gorí baade, ite ratiya kamarat goille, bibi hoódde gúm zo na, e maiyafua íba loi bóle, jinnator maiyafua morotfua bóle taalluk. Onora zetará alem ól asé, ítara Mufti Rofik Ahmod sábe Futiyar mosjidor imam sáb, tañí kitab leikké dé re, Nokcó Sulaimanir mazé zaiyaró, munakahatul jin mal ins, insán loi aró jinnat loi neka kengori óde, talak kengori óde, yiánor, íbaye yiánor sáb goijjé alem óle faiyé. Jinnat loi aró ki loi ói biya ói fare de, insán loi. Maiyafua íbar bóle bisánar mazé boila raitta, bela ziba zai íbare, ó jinnator fua bóle abocco loi aiyaró, ítare fura dila maiyafua loi aró giristi goitto no de. Jinnat óle beci cakiyó cokol dóre, hono bái, hábor cokol dóre. Añár abba zane, ekdin añáráre sebokor mazé ekkán gótona boyan goijjé, uggwá alemor. Hindustanor mazé bóle modorasat ek aleme zuhuror nomaz goromor taimot uzu banaito boicce meçi. Hoddún agor zomanar mazé mekka gora, mekka lura, no accíl no bái. Mekka lura de bóle uzu banaito boicce de re, hábor uggwá lurat zai bóle mudar goi. Íbar átor mazé miswak accíl, miswak loi bari marat, hábor mori giyói. Íba yó táijje de, ette zominor mazé mamuli hafta solafira gorí de, bóli táijje. Íba nomaz dua fori naloi giyói. Nomaz fori naloi baade deri bacca sáde mosjidor uore bóli cúwa gorí giyói gorí belaiyé. Ín híbaye dekér de ar kiyé no dekér. Hafta finná, but tut finná, atiyar, rut goijjá, gari gura bóle mosjidor dorozat tíya, mosjidor bóle fulic fiyada ókkole gergor gorí félai. Gorí baade bái o muhtaram buzurg dustó, íbar bóle mosjidot deri íbar fati fati átor mazé hora mari félaiye, muhaddes sáb íbare. Sukor mazé suk bandi félaiye, garir mazé tuli bóle loi zati loi zati jinnat ókkol bóle bostit goráiye. Íbaye bóle suk kúli saádde duba háb ókkol, hábor mura. Ibá mamala, enkella mamala. Kosur ki goillum mui, eçé kiyá mui? En hoi bóle íbare loi zati, loi zati. Ekkán bóle ofisor mazé goráiye goi. Ofisor mazé bóle gura fua uggwá mora, hombol zamai leçai aijje. Ofisor bóle kazi sáb ciyarot boicce, íbare bóle asamir kundalor mazé tíya goráiye. Ela ibáre ela Josef Usar lodde, huzur, one de Buhári Tirmidi foródde alem buli hoór, one héçe no fone, honóggua maincé, honóggua maincóre bekosur kotol goijjé de óile, ibár sáza ki? Óde ibár sáza yó kotol, maf no de óile. Ettór mazé ibár ottó na diya, ibár namazor agottún ar uggwá fua. Onor lurar mazé ekká faní aitó ki buli onor ken kosur no gore. Onor fuare, aziya ar fuare one miswakor bari bari mari kafir aiyó. Ibáttu no dói. Ibá habor sóno, ibá jinnator só. Etolla Rosule hoódde, hono jin haf zodi tuáñrar góror mazé jinnator cókol dóri, habor cókol dóri jinnat góle, dóille dóile, odin hoilam, kimmot ki diya foribó? Duwai diya foribó. Ibáre zettór mazé mosola loi taik gorí félaiye, ibáre kotolor faisala zettót fúnai de, ibáye hoódde bóle, Allar nobir hádis uggwá eno asé, hono zodi jinnate zodi habor cókol dóijje de óile, ibáre atikka onno bái mari félaiye de óile, manúic ibár uore hono ekkán sáza no óiye. Kala Rosulullah foijjé mottor bóle, kunor mazé uggwá gura zullum buijja jinnator firi uiththé. Hé turar mazé zose hoódde, ó Allar nobir sáhaba, one Allar nobittún hádis ibá fúinno né? Hé turar mazé jinnator gura ibá hoódde, ói mi Allar nobittún eto sonor eto tarikor din hádis ibá fúinno. Ibá bóle Allar nobi jinnatoré tosoli goittó gille dua. Onorare ódin hoilam de, Abdullah ibne Masudore Guwahati loi gil de, héçe bóle Islam kobul goijjil de uggwá jinnat, ibá sahabi boinne, ibá lamba hayat faiyóre aijjó baki asé. Ín beci derir mosola no buziya. 1400 bosór agor mosola ar diya, e sunot mazé to dibe sóiyi hádis boyan gorí faijje, ibáre izzot gorí ar óde gari loi, ibáre izzot gorí, kodor gorí górot foóñse. Te hotá uán hoitó somot de, jinnat óile beci cajji sokol dóra bái, habor sokol dóra. Ratiya bóle maiyafua ibá kamarar mazé honó uggwá beça goille de óile, ibáre wati wati jinnat uthi bóle, "Aiyaró, morot to ibáre kotol gorí fela." Beçi hoódde, duror musafir buli hoór gúm do na, uthi aibó duwa, onno bái. Laingare, laingar acá naikkara hoódde no ze. Babu zon niki hotá, laingar acá ki hára de bái? Naikkara diri, naikkara mosola aiyér fore. Maiyafuain gúm no zaiyo. Maiyafuaine ite gúmot foille mottor uite aibó de no dekíbo de zuwa. Uitalle aró mani kor giristi goríballa, ar daru dar diballa. Ite aró hoódde gúm za, ite hoódde mui no gúm zaim. Mui sunar dala di hotá cíkkam, ki di cíkke de? Sunar dala di hotá cíkke de. Gúm zonottú aró gúm no zon bála. جاگنا ہے جاگ لے افلاک کی سایہ تلے، حشر تک سونا پڑے گا اس مٹی کی سایہ تلے۔ Gúm zaibar time ekkán aiyér ki roiyé de? Aiyér no bái. Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore Allar zate pake formadde, "Muhammad, tui ekká raitor time mazé ekká tahajjud foro, ومن الليل فتهجد به نافلة لك." Ó Muhammad, añí tuáñlla tahajjudore hámaká zoruri gorai dil, yián tuáñlla alok gorí tuáñre enam di di, نافلة لك, ín tuáñre bonus di di. Ki diye de? Bonus di di. Tui zodi ratiya tahajjud foro de óile, kali kiyamotor moidanor mazé ekkán makame Mahmud táibo. Allar zate pake tuáñr tahajjudor borkotor zoriya tuáñr ummotore makame Mahmudor mazé sufaric goríballa tuáñre ata goríbo. Ratiya ki táito bái? Ceton táito. Rosule raitore bák goitto gúm zaiballa, nizor bibi aicáre hók adai goríballa. No buzón niki hotá? Allar zate pakor ebadot goríballa. Etún mazé sahabaye keram ókkole hoódde, "Ya Rosulullah, Allar zate pake onor agorottú fisor guna maf gorí diye, onottú en gorí ki ebadot gora forer, one ratiya ceton táti táti, onottú thiyai táti táti, tengor gusto foijjonto fuli zargói, rok foijjonto fuli zargói." Etún mazé pegambore formadde, "Mor sahabaye keram ól, mui Allar cúkur guzar banda no bolim né? Allar zate pake mor agor guna, fisor guna maf gorí dile yó, mui Allar cúkur guzar banda no bolim de, mor ummotolla mui sufaric gorí farim na." Allar nobi zodi makame Mahmud loi zodi ceton táke de óile, ó musolmanor jomaat ókkol, onottú dator ceton táa no foribo né? Foribo né de? Aijja zodi onor dai ceton de ekkán mosola cíki faijjí de óile, etún mosolattú ekká cíki no faijjum? Ekkán mosola cíki, urgum óile urgum, ceton táa óile ceton táa cíki, aró zodi amol gorí faijjí de óile, Allar zate pake yiánore sahara banai, zoriya banai, jonnatore giras banai no fare né? Fare né no bái? No fare Allaye? Allah bonda ólore sahara tuwati tuwati no faibo de, molor fuwati de honodin ek dostorhánat hána háire né, enottú tuwaibo loi Allah. Bondare ki diballa? Jonnot diballa. Allah sahara tuwati tuwati, ei to haram manúic ói na, ó Allah, haram gorottú gam ólo zabaccil, ibar mahafelot boiyar ekkán mosola cíkkolum né, bonda ibare Allah en hoi jonnot di no fare de? Fare no bái? Tóile gúm zonnan betor óibo né niki ehsas ceton zonnan betor óibo? Ite cúnar dóri hotá ki cíkka de? Gúm zonottú aró gúm no zon bála. Ela ite zettót mazé beçire hoódde tui gúm za, añí seton táikkum. Bout bosóror mehénnotor hamani loi cúnar dóla banailum. Aijja tinnán hotá cíkar mazé hoódde beggún fúrai giyói. En hoi baade beçire hoódde, "Bed bái zona tui gúm za, mui seton tákim buli hoi." Adá raitta bóle zettót mazé óiye, ú Bormacca uthi jinnator. Fuk fuk bóle kular dul gorí aró itare kut maitto aiyé, ite kiris ekkán darai aijje. Itare maincé age cíyai di duwa. Ete uin bóle dedún beçain 30 hábila íbaye. In bóle goli mottor uottú fen óile, tolottún AC óile, mazé zodi addera sufar óile, foille mottor muringga nefedo gil di zuwa. Sufarot dil de, uore gúmzai no fare de, mamela hén no óibo, ar ottor golo buzil de. Hotá buzón né de? Itara hén no muringga toillo, itara foille mottor bóle gúmot fore, uite kutte mari mari fela ar abi no buze. Ite sai loiye doroza kúli uite suttur lal gorí aró hábor sonna diraye. Ita aibar fúañti fúañti murunge hábor holla mare diye mari kessé. Mari aró zut gorí 20 bosta bóri milaiye, bóri fala hottola gorai diyé. Za, etó tui maiya goibar beçain háiyon na, aijja tore mihaim bóli hoi, bosta bóri golai diyé, binna ala, itare kofon tofon nal gora no forer. Bái sára hade bokkol aiyar fojjor mazé ite ziyarot. Ó ma, tore beça añára bekuf buli táillam, tui ze salak. Ite hoódde mui salak om de domon. Endilla aijja bou hásil gorí faijjón de, uggwá cúnar dóla di aró ekkán hotá cíkkon de. Honnán cíkke de? Gúm zonottú aró gúm no zon bála. Hásá círa zao bái. Dacta bacá de baka raiyot, gorce bacá de sore mar. Añárar mondar muháddis sábe hoitó. Cíkiyére de, beházor ciz óileyo raké de, yián bóle eddin házot aiyé hábor matá óileyo. Ki óileyo? Hábor matá no buzó. Ó bái, ze górot beça salak beçi bedom, duniyar hoto nezamire bazu górot foille boro diri bakor mazé. Beça yó salak, beçi yó salak. Beça zodi mastor óile beçi ebbe abanaiya ó. Hás gorí añára moloiyón, moloi duwa, moloiyónor beçi en fore din alif lamba gor goijja, toi ókkolu baza baza tilkor usur gile beçai. No buzón niki de kiya? Allaye oda hor bakot ubare boro alem banaiye. No buzón niki de bái hotá? Ibare etolla Allah ka tui ekka hom lo bakot, tor beça beci boro alem. Mane beci Allah zare diye tare di diri. Beci hás gorí añára moloilla manúic gore de basura ó. Iba biyarinna basura, in añáralla manúic gore to. Ei hísabe moloi di mota manna bori moloi cíkaibo, mosolan tui no fora de zuwa. Mane Allah hoódde, e bakot tui moloi óiyo, o bakot tor iba ekka amol óiyo. To hotá uán hobor de zuwa, beça zodi salak óile beçi ekka bedom. Beçi en bóle bedom óile banati 6 mac, beça zodi bedom óile zindigi bór kualot duk. En hoto mamela nai, ze bura buri hote funi di di añára. Añára kin hotá, in hotá asmanottú loi aiccí né ze, hotá onora hoiye, onorattú funi di di. Beçaye bóle beçir bouttú ané din bana besi besi háti háti beçir butkarattú besi bilaiye. Golo cadda gon di de zuwa, inottú besi bille. Beçi hoódde beça iba lagottún morottú besi bo. Halot hóraf buli hoi. Beçare hoódde ya, hotte din baattu aibe chamma de ekkán dargua faile dargua. Haim faile haim, omori gas faile omori gas. Kelattu faile kelattu. Ani baade goror uçá de, uçár maze tuáñttú no foddin ekkán ekkán hana foribo. Mana banno roddo foribo. Borottu ani habar di. Beça bole baattu aibe chamma de dargua faile dargua.